positive response eipeuvin. Hichun maban a hi ipi ti ding ham, Kuki Songwriter Association chu hung kihou man intin, hichea kona chu nangho tu le tua existing ti tautin, founding committee ho chu, temna ngaichatna kanei uva ahile, nangho jong kipah tah in, neihung kalsonpi uvin lang. Kuki Idol 2 chan ibol u ahitan, 3 pa chu abana chu ipi ti machal diu ham ti pa hi iseikhomna diuva hi nangho jaolouva chu ima kisei theilou ding jeh chun, hitobang ho hi ngaichatna kanei uva le nangho jong neihung kalsonpi uvin e. Maban a hin keiho jong tohgon kanei uvin, Kuki Idol kiti hi amang thei ding ahipon, Kuki Idol hi khangtou cheh cheh ding, len cheh cheh ding. Lamkai amasa ho musitna hipon, amasa hon abol sang vang chu, a competition lam hihen lang, a prize lam hihen lang, ahilou ahile thil ijakai standard hijongle hasuh asuhsang ding, halen aletsah ding, a platform jong hi, hahdoh dongsah ding ti pa hi tu le tu chan geiya hi lunggel kinei ahi jeh chun chua hin nangho founding committee hon hathonei kithopi uvin lang, ahahsat sat nei support uvin. Ahinla koi committee chu hijongle new committee hung kilhengdoh ho toh founding committee ho kikah a communication gap vang chu isem lou hel diu ahi. Hichu chu isem uva ahile nangho vision pa, founding ho vision pa chu lhung jou talou ding ahi. Hichun hichu communication gap vang chu umsah pou tin, kilungkhat tah a, kithakhat tah a itohkhom diu. Inam sung uva hin ivet a, lhaset um pen chu akiphutdoh jouse hin fraction anei in na. Akiphutdoh jouse hi communication gap vang. Kuki Idol vang hiche dingin kaphal pon ahi. Ken aban kajop be a, founding committee toh misunderstand kanei ding, kaneina ding bep ahi ahile, bol lang bol dange kati ahi. Nam sung uva hin kapoh lal pen hi ipi ham itile, akiphutdoh jousen fraction anei a. Akiphutdoh jouse, aphutdoh ho le aban jom ho kikah a communication gap, misunderstanding aum pau a hi. Laina um behseh tan. Kuki Idol vang hiche vang bol pou te kati. Pathen jal a na. Hiche vang ibol lou beh diu ahi. Misunderstanding umsah lou, communication gap umsah lou diu. Nangho phatah a advisor a napan diu. Keihon, khangthah hon, no kita kano diu, international le ino lou diu ahi ti pa hi. Tunia nu le pa te ho, founding member ho koma temna kanei nom chan chu hin tin. Kisei ding ahile chun abana akibol ding dan ho jong chu i share ding a tamtah ki share ding jongle chang chu seida tang kating, hichan hin kasei ngang kating, seikhel seival Pathen min kingaidam ute, kakipah e.